Koktisalo horsani horono khoroknwi borok chibuk sukjakmani koktwma kasui phaikha. Borokni mung Prosenjit Mojumdar tei Parmita Nondi. Patimung Belonia bwkhaksteni Rajnagar block amchaio. Puila borokno twlangjakha Belonia sakhamnogo, aboni yagulo refer khlai rohorjakha Santribazar hangkor sakhamnogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktisalo horsani horono juda juda thaio khoroknwi borok chibuk sukjakmani koktwma kasui phaikha. Borokni mung Prosenjit Mojumdar, tongthai Wangsora amchaio tei Parmita Nondini tongthai Borpathori Sonapur amchaio. Abai patimungno nukha hinkhe nokni bororok puila chibuk sukjaknairokno twlangwi thangkha Borpathor sakhamnogo. Aboni yagulo rohorjakha Belonia sakhamnogo. Paithago borokni sak belaino hamya wngma bai refer khlai rohorjakha Santribazar hangkor sakhamnogo. ঘটনা ছাগল খাইতে গেছে আর। ছাগল? ও, হ্যাঁ। বাগানে খুঁজতে গেছিলাম। হ্যাঁ। কি বাগান? রাবার বাগান। আচ্ছা। হ্যাঁ, রাবার বাগানে খুঁজতে গেছি আর তারপরে আইয়া, মানে, দেখছি না, ফ্ল্যাশ লাইট মারিয়া যাইতে আছে, ওই কামড় দিয়ে গেছে। মানে সন্ধ্যার পরে? ও, সন্ধ্যার পরে। অন্ধকার হয়ে গেছে? ও, অন্ধকার হয়ে কোন জায়গা হয়েছে ঘটনা? ওয়াংসরা। ওয়াংসরা বাগান? ও, ওয়াংসরা। আচ্ছা, তারপর? তারপরে আর, তারপরে তারা হসপিটাল আনছে আর কি। কোন হসপিটাল নিছে? বরপাথরে নিছে, তারপরে এখান থেকে রেফার করছে, এখন বিগনে। বিগনে আছে। এই ইনজেকশন টিনজেকশন দিছে নি? ও, দিছে। দিছে। কি সাপে কামড়াইছে তো কই দেখতে না? হ্যাঁ, দিছে। কোন জায়গায় কামড়াইছে? বাগানে। না, পায়ে না? ও, পায়ে, পায়ে। পায়ে কামড়াইছে। আচ্ছা। ওই নাম হলো পারমিতা নন্দী। আচ্ছা। এই ঘটনা কোন জায়গাতে ছিল? ঘটনা বাড়ির পাশে পুকুরে। পুকুরে? কি সাপ? সাপটা তো আপনার, আমি তো আসছিলাম না বাড়িতে। হ্যাঁ। তো এর মা শুধু, এর মা কইতেছে জোরে সাপ। এই জল ডোরা দিতে আপনার বলি আছি। আচ্ছা। কখন? কখন? এটার সময়টা মনে হচ্ছে 5:30। সন্ধ্যার সময়? সন্ধ্যার সময়। সন্ধ্যার একটু পরে। তারপর? হ্যাঁ? তারপর কি করছেন? এরপরে আমি তো আসছিলাম বাজারে। এই হাসপাতালে আনছি, বড়জোর হাসপাতালে আনছি। আচ্ছা। তো বড়জোর হাসপাতালে নেওয়ার পরে ডাক্তারেরা দেখলো, তিনটে ইঞ্জেকশন দিছে। বলছে, যেহেতু এই ব্যাপার, আপনারা রেফার করতে দিচ্ছি। Paithak koktwma swijakmani jora twi chibuk sukjaknairokno tabuk sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Aswk abo hai khe horsani horo kwrwngni thaio chibuk sukjakmani patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Bureau Report, Chini Khorang.